Alhamdulillahirabbil alamin. Pada pagi ini kita dapat bertemu kembali pada mata kuliah linguistik yang insyaallah pada kesempatan ini juga kelompok terakhir dari kelompok 6 akan sanak afwan ana nasitu atahadas bil lugha al-indonesiya. Alhamdulillah fi hadha sabah nahnu sanuqaddim lakum jami'an min firqah as-sadisah يعني الفرقة الأخيرة على تحت الموضوع يعني التحليل تقابلي وكذلك التحليل مباشرة. أنا كمتكلم الأول وبعدي يعني المتكلم الثانية من أستاذة نورديانا والمتكلمة الأخيرة أستاذة ألفي. الآن نخطو إلى المتكلم يعني بالموضوع تحليل التقابلي. التحليل أولا لابد علينا أن نعرف من قبل أن نتعلم شيئا لابد علينا أن نعرف تعريف لغة واصطلاحا للتفهيم لنا. أولا تعريف علم اللغة التقابلي من جهة اللغة. قال أحمد عمر أنه يقول علم اللغة التقابلي هو تحليل ظاهرة لغوية معينة في لغتين مختلفتين. إذن من جهة عند رأي أحمد مختار عمر أنه يقول أما التحليل التقابلي هذا هو التحليل على تحليل الظاهرة في معينة في لغة أو أكثر. ثم قال ابن فارس أنه يقول يعني في السنة 395 في معجمه أنه يقول القاف والباء واللام أصل واحد صحيح تدل كلامه كلها على مواجهة الشيء للشيء. إذن عند ابن فارس في معجمه أن الكلمة قاف باء لم أو يسمى بقبلة هذا بمعنى مواجهة شيء بشيء، شيء آخر بشيء. إذن علم التقابل هذا مواجهة بين لغة واحدة ولغة أخرى، هذا من جهة اللغة. والنقطة الأخيرة يعني وجاء في لسان العرب المقابلة يسمى بالمواجهة، والتقابل مثله وهو قبالك وقبالتك أو تجاهك، وقابل الشيء بالشيء مقابلة وقبال عرض. إذن الشيء المهم أما تقابل هذا بمعنى مواجهة بين شيء بشيء، ولكن أننا نحن نتعلم في اللسانية أو يسمى في لغوية في علم اللغة، فطبعا المواجهة بين اللغة المقصود يعني التقابل هذا المواجهة بين لغة ولغة أخرى. بعدها هذا من جهة اللغة. والآن من جهة اصطلاحا يعني يعرف علم اللغة التقابلية أو تحليل التقابل. إذن هذا هناك اسم آخر بعضهم يقول أن هذا العلم علم اللغة التقابلي، والآخر يقول أن هذا تحليل تقابلي. وأما في الإندونيسيا بمعنى study kontrastif, bukan konstruktif ولكن kontrastif kontras. الكلمة الأصل يعني kontras.
أحدث فروع علم اللغة وموضوع البحث فيه المقابلة بين لغتين اثنتين عفوا خطأ في الكتابة بين اللغتين اثنتين أو أكثر أو لهجتين أو لغة ولهجة أي بين مستويين لغويين متعاصرين بهدف إثبات الفروق بين المستويين لذا لذا فهو يعتمد أساسا المنهج الوصفي أو علم اللغة الوصفي. أما اصطلاحا أن العلم اللغة التقبلي هذا أو يسمى بتحليل تقبلي هو العلم الذي يدرس آه، عن المقابلة بين لغتين لغتين اثنتين أو أكثر أو لهجتين أو لغة ولهجة. إذن في هذا العلم نحن سنعرف المقابلة التقابل بين اللغتين أو أكثر، وأن هذا العلم أنه يدخل إلى المنهج الوصفي. إذن هذا العلم يدخل إلى المنهج الوصفي أو علم اللغة الوصفي. والثانية يعني ويرى سليمان يقود أنه يكتب في كتابه أن علم اللغة التقبلي هو دراسة علمية تنبني على المقارنة بين لغتين أو لهجتين ليستا من أرومة واحدة أو أصل واحد كالمقابلة مثلا بين العربية والإنجليزية أو بين الفرنسية والعربية، وهذا تقابل له هدف منشود وهو التعليم. وعند رأي سليمان يقود أنه يقول هذا العلم يعني علم اللغة التقابلي هذا هو المقارنة بين لغتين أو أكثر، ولكن من ليست من أرومة واحدة أو ليس من أصل واحد. المقصود عندما نحن سنقارن لغتين، أما هذان اللغتان هذا ليس من أصل واحد. على المثال نحن سنقارن اللغة الإندونيسية وكذلك مع اللغة الفرنسية أو الإسبانية أو المهم ليس من أرومة واحدة أو أصل واحد. Maksud ini ketika kita ingin mengkontrastifkan atau kita ingin membandingkan suatu bahasa, dua bahasa yang mana syaratnya dalam bihadzal ain tidak berasal dari bahasa yang satu rumpun, seperti bahasa Indonesia sama bahasa Melayu kan masih satu rumpun, itu tidak masuk dalam kontrastif. Dan al-muhim fi hadzal ain ilmu lugha atau qabli hadza muqarana baina lughatain walakin laysata min arumah wahidah wa laysa min aslin wahidin. Ba'da كما عرفنا أن هناك العلم الآخر كما يسمى بعلم المقارنة مقارن علم اللغة المقارن. أما في الإندونيسيا نعرف أحيانا بالاسم يعني comparatif. هناك الفرق بين علم اللغة المقارنة وكذلك علم اللغة التقابلي. Jadi ada perbedaan antara ilmu komparatif sama dengan ilmu kontrastif ya. Jadi pembahasan kita bukan komparatif, akan tetapi sekarang pembahasan kita adalah ilmu lugha al-taqabuli ini studi kontrastif. Anna fil awali yakni bi muqaranatin lughatain aw akthar min usratin lughawiyatin wahidatin bi ghayatil wusul ila al-khasa'is al-mushtarika bainahuma ka'anna nuqarin bainal arabi wal habasyiyah. Idzan amma ilmu muqaranah, ilmu studi komparatif hadza annahu muqaranah baina lughatin aw akthar min usratin lughawiyatin wahidatin. Idzan amma ilmu lugha al-muqaranah za yuqarin baina lughatan lakin hadani lughatan min aslin wahid kama ataitum al-misal namuzat yani lugha Indonesia kadzalika Melayu
هذا المثال من اللغة المقارنة. وكذلك هنا أكتب كأننا نقارن بين العربية والحبشية. أما كما عرفنا أن الحبشية هذا فرع فرع من لغة العربية. إذن masih fi aslin wahid, jadi masih dalam satu rumpun. Itu yang dinamakan tadi komparatif. Walakin amma al-an yani al-ilmu lugha at-taqabli فيقوم بالمقابلة بين لغتين أو أكثر ليستا من أرومة واحدة بحذف الوصول إلى أوجه التشابه والاختلاف. كأننا نقابل بين العربية والإنجليزية أو العربية والفرنسية. أما العلم اللغة التقابلي هذا ومقارنة بين لغتين لكن ليستا من أصل واحد بحذف الوصول الأهداف يعني للوصول إلى أوجه التشابه وكذلك الاختلاف لمعرفة التشابه الترادف وكذلك الاختلاف بين اللغة واللغة الأخرى. إذن الفرق الثاني يعني أولا مقارنة هذا من أسرة واحدة من أسرة لغوية واحدة، وأما التقابل هذا ليس من أسرة واحدة ليس من أصل واحد. هذا الفرق الأول. الثاني يعني الفرق أما المقارنة هذا للوصول إلى الخصائص المشتركة بينهما، أما علم اللغة التقابلي هذا للوصول إلى الأوجه التشابه وكذلك الاختلاف. Jadi perbedaannya ada kalau muqaranah komparatif itu lebih ke karakteristiknya, sedangkan untuk kontrastif itu lebih ila wusul aujah tasyabuh dari sisi persamaan ataupun perbedaan dari kedua bahasa, yang mana syaratnya tadi ya muqaranah laisa min lugha laisa min aslin wahid muqaranah min aslin wahid wa amma taqabuli hadza laisa min aslin wahidin. Baga hadza al-farq baina komparatif wa kadzalika kontrastif. Nanam بعدها نشأ هذا العلم في رحاب اللسانيات التطبيقية باعتبارها إحدى ميادينه والتي تعد الجانب العملي التطبيقي للدراسة التقابلية، ولعل البوادر الأولى لهذا العلم تعود إلى الدراسة الهامة التي قام بها العالم الأمريكي تشارلز بريز في مجال تعليم اللغة الإنجليزية لغير ناطقين بها في جامعة مشجن بالولاية الأمريكية المتحدة سنة 1954، وفيه قام باستخدام المنهج التقابلي في تدريس اللغة الأجنبية. يليها بعد ذلك ما قام به العالمان أوجن وينريتش من أعمال عدها البعض بمثابة القواعد النظرية الأولى لسنة التقابلية. إذن أول ما قام بهذه الدراسة أو بهذا العلم يعني اسمه أحد من عالم أمريكي يعني يسمى تشارلز بريس. هذا عالم أمريكي الذي يقوم في مجال أو في القسم تعليم اللغة الإنجليزية لغير ناطقين بها في جامعة ماجستير ولاية الأمريكية أو USA في السنة أول استخدام هذا العلم في السنة 1954. وبعدها هناك عالمان الذي يستخدم أو يقوم بهذا العلم وهما أوجن ووينريتش. هذا نشأته يعني أول مرة يستخدم هذا العلم يعني في السنة 1954. ثم التالي
الأخير يعني الخطوات من هذا العمل يعني الخطوة التحليل التقابلي كما يلي. أولا يعني وصف أو ما يسمى في اللغة الإنجليزية description. إذن في الخطوة الأولى هذا نحن تستخدم هذه الخطوات لوصف بين عفوا لوصف بين لغتين. هذا كما بينت قبلها يعني لغتين أو أكثر. إذن عندما نحن سنقارن اللغة الإندونيسية وكذلك العربية، هذاتان اللغتان ليس من أصل واحد، فنحن نوصف وصفا عامة بهذه الخطوة الأولى، يعني وصف بين اللغة الإندونيسية وكذلك اللغة العربية. إذن نحن نوصف. ثم الخطوة التالية يعني الخطوة الثانية الاختيار selection. في هذه الخطوة نحن نختار من أي مجال وكذلك من أي وجه نحن سنبحث من لغتين ya من لغتان كما في المثال اللغة الإندونيسية وكذلك العربية. نحن نختار من أي مجال من أي وجه نحن سنبحث من هذين اللغتين. والخطوة الثالثة يعني المقارنة كما في اللغة الإنجليزية يعني بكونتراست. أما في هذه الخطوات نحن نقارن النظام وكذلك النظام والقواعد اللغوية المعينة من اللغة الذي نحن سنبحث فيه. أما في المثال نحن الإندونيسية وكذلك العربية، فطبعا نحن نقارن النظام وكذلك القواعد في اللغة الإندونيسية. على المثال في اللغة الإندونيسية كما عرفنا يسمى SPOK subject predicate object، وأما في اللغة العربية يختلف. فطبعا نحن هذا نقارن النظام بين اللغة الذي نحن سنبحث فيه من لغة نبحث به. والأخير يعني الخطوة الأخيرة التنبؤ هذا بمعنى في اللغة الإنجليزية prediction، في اللغة الإندونيسية prediksi. يعني تستخدم هذه الخطوات لصناعة التنبؤ الأخطاء وكذلك التنبؤ الصعوبة على أساس الخطوات التي قامت به. إذن أولا نحن نوصف وصفا حول اللغة الإندونيسية والعربية، اختيار من أي وجه من أي مجال، هذا selection. kontras نحن نقارن النظام وكذلك القواعد بين اللغة الإندونيسية وكذلك العربية. وما الأخيرة هذا تنبؤ، يعني صناعة التنبؤ الأخطاء وكذلك يمكن التنبؤ الصعوبة. نعم هذا يكفي من حول علم اللغة التقابلي. بعد ستقوم بالأستاذة نوردينا، تفضل عليها مشكورة. طيب، شكرا كثيرا على الوقت الذي أعطاني رئيس الجلسة. مباشرة فقط قمت هنا بوصف أنا كالمتحدثة الثانية لأبين بين أيديكم ما يتعلق بتحليل الأخطاء، وسوف أبين بين أيديكم عن مفهوم تحليل الأخطاء وهدف تحليل الأخطاء. طيب، نستمر. علينا أن نعرف بداية أن تحليل الأخطاء
هو فرع من فروع علم اللغة التطبيقي. إذا أصبح تحليل الأخطاء بحثا في هذا الصباح المبارك، لأن هذا تحليل الأخطاء من فروع علم اللغة التطبيقي. ونحن نعرف جماعة بأن تحليل الأخطاء تتكون من مصطلحين، ألا هو كلمة تحليل والثاني كلمة الأخطاء، ومن ثم علينا أن نعرف واحدا فواحدا من مفهوم التحليل ومفهوم الأخطاء. طيب نستمر. ما هو التحليل؟ التحليل هو قدرة المتعلم على الفحص الدقيق للمحتوى العلمي والمعرفي وتحديد عناصره. المراد من هنا هو المعرف يفحص بالدقة، المتعلم ما شاء الله هذا ليس متعلم، المعلم يفحص بالدقة، المعلم يفتش بالدقة عن المواد الدراسية أو المحتوى العلمية أو المعرفية وما يتعلق بعناصره. وقيل أيضا بأن التحليل هو وسائل التحقيق في هذا الحدث للوقوف على الوضع الحقيقي. المراد هنا بأن التحليل هو يصبح وسيلة من وسائل التحقيق لمعرفة الوضع الحقيقي أو لمعرفة الأشياء الحقيقية. وقيل أيضا بأن التحليل هو انهيار الأساسية على الفهم الصحيح. إذن وجود التحليل هنا يصبح انهيارا أساسيا أو نقول تفصيلا أساسيا للحصول على الفهم الصحيح، على المعنى الحقيقي. هكذا ها هو المعنى أو التعريف من التحليل. نستمر. وبالتالي علينا أن نعرف ما هو الأخطاء. الأخطاء عند ستيفن بيتكاردر هو يقسم على نوعين أو على قسمين، ألا وهو الأول الأولات والثاني الأخطاء. إذن الكلمة الأولات والأخطاء هاتان كلمتان مختلفتان. الأول الأولات. ما هي الأولات؟ الأولات هي التي وجودها بسبب عوامل التعب ونقصان الاهتمام بالشيء والتحديد في ذكره أو النسيان. المراد من هنا هو مثلا نحن نتحدث باللغة العربية ونحن نشعر بالتعب أو نحن لا نملك الاهتمام كثيرا بما أتكلم، وأيضا نحن لا نعرف ونحن لا نملك الاهتمام كثيرا بالقواعد اللغوية. وفي حقيقة الأمر نحن نعرف القواعد، لكن هناك الأولاد في كلامنا إما من جهة قواعد اللغة أو إما من جهة علم الأصوات، إما من جهة علم الصرف وما أشبه ذلك. وجود هذه الأولاد بسبب نقصان الاهتمام، بسبب نسيان مثلا، نسيان عن القواعد اللغوية، هذا يسمى بالأولاد ليست بالأخطاء. وما هي الأخطاء؟ الأخطاء هي وجودها بسبب عدم المعرفة عن قواعد اللغة. إذن وجود هذه الأخطاء هذه بسبب عدم المعرفة عن قواعد اللغة. مثلا نحن نتحدث باللغة العربية أو نكتب اللغة العربية إنشاء، لكن لا تناسب مثلا بالقواعد اللغوية. ووجود عدم مناسبة عن قواعد اللغة العربية هذه بسبب عدم معرفتنا، لأننا لا نعرف القواعد اللغوية، ليس بسبب النسيان، ليس بسبب عدم نقصان الاهتمام، ليس بسبب التعب. ومن ثم هذا يسمى بالأخطاء ليس الأولاد. هكذا نستمر. وقد ميز الدكتور عبد الراجحي الخطأ بين استعماله في اللغة الأولى واللغة الثانية، أي هو يبين الخطأ في اللغة الأولى واللغة الثانية. الأول الخطأ في اللغة الأولى هو انحراف الأطفال عن نمط قواعد اللغة كما يستعملها الكبار. قال هذا الدكتور بأن الخطأ في اللغة الأولى هو انحراف الأطفال، أي الأطفال لا يعرفون قواعد اللغة كما يستعملها الكبار، ومن ثم إن هذا الانحراف يسمى الخطأ في اللغة الأولى. وثم الخطأ في اللغة الثانية فهو
انحراف متعلم اللغة الأجنبية أن ننطق قواعد هذه اللغة، أي المتعلمون أو الطلاب الذين هم يستخدمون اللغة الأجنبية هؤلاء لا يستخدمون القواعد اللغوية. هذا يسمى بانحراف متعلم اللغة الأجنبية، يقال بالخطأ في اللغة الثانية هكذا. ثم نستمر. ومن هذه البيانات نستنبط ونستخلص بأن تحليل الأخطاء هو دراسة تدرس بأسلوب علم الأخطاء التي يرتكبها دارس اللغة، ومحاولة التعرف على أسباب تلك الأخطاء لمعالجتها. إذن تحليل الأخطاء هو الدراسة عن أسلوب علم الأخطاء، الأخطاء التي يرتكبها دارس اللغة، الأخطاء التي عملها دارس اللغة أو المتعلم اللغة هكذا. وكذلك الأخطاء هو لمحاولة معرفة السعي لمعرفة الأسباب الأخطاء، لماذا تصدر هذه الأخطاء، إذن بمعرفة الأسباب تلك الأخطاء ومعالجتها أي حلها هكذا. ثم نستمر. وقال الدكتور علي الخولي إن تحليل الأخطاء هو دراسة تحليلية للأخطاء اللغوية التي يرتكبها فرد أو مجتمع. وفي حقيقة الأمر هذا التعريف لا تختلف بما التعريف الأول، بأن تحليل الأخطاء هو دراسة تحليلية للأخطاء اللغوية إما يرتكبها فرد أو مجتمع هكذا. ثم نستمر. وبالتالي علينا أن نعرف الهدف من تحليل الأخطاء. ما هو الهدف من تحليل الأخطاء؟ إن تحليل الأخطاء يهدف إلى تحليل الأخطاء اللغوية التي عملها معلم اللغة الثانية، أي وجود هذا التحليل الأخطاء هذا لتحليل الأخطاء اللغوية الثانية، اللغة الثانية هكذا. بأن النتائج من هذا التحليل الأخطاء ألا وهو لمساعدة المعلمين. الكلمة المفتاحية هي المساعدة، لمساعدة المعلمين من حيث تحديد تسلسل المواد التعليمية، أي المعلمون يستطيعون أن يعينوا تراتب المواد التعليمية لتجسيد أو لتحقيق اللغة الأحسن مما قبله بوجود هذا التحليل، مع التركيز على التحديد أي نقول بالنسبة للإيدنتيفيكاسي والتوضيح والممارسة حسب الحاجة، وتوفير العلاج والتمارين وعناصر تحديد الكفاءة تجربة للمتعلم. أي بعد أن يقيم بتحليل الأخطاء، المعلمون يستطيعون أن يقوموا بالممارسة مرة بعد مرة للمتعلمين. المعلمون يستطيعون أن يقوموا بالتمارين مرة بعد مرات للطلاب المتعلمين. ليش تجربة للمتعلم؟ لأن بوجود التمارين مرة بعد مرة هذا يستطيع أن يؤدي إلى تحقيق اللغة الأحسن مما قبله هكذا. ثم نستمر. وكذلك هذه الدراسة تحليل الأخطاء تعطي المدرسين أو معلمين صورة للتطور اللغوي للدارسين، أي بوجود تحليل الأخطاء المعلمون يعرفون صورة للتطوير، إذا هم يعرفون كيف طريقتهم ليطوروا اللغة عند الدارسين بوجود الأخطاء هكذا، كما أنها تكشف لهم عن استراتيجية التعلم المناسبة لهم، فضلا عن إعطائهم مؤشرات لما ينبغي تقديمه من مادة تعليمية تكون لهم تجنب هذه الأخطاء. المراد من هنا بوجود تحليل الأخطاء المعلمون يعرفون الأخطاء التي يرتكبها المتعلمون، وبهذا المعلمون يستطيعون أن يختاروا أن يعينوا الاستراتيجيات الجيدة المناسبة بالمشاكل أو بالأخطاء اللغوية التي يرتكبها المتعلمون هكذا. وقال جردر أن الهدف من تحليل الأخطاء
هو تفسير الخطأ تفسير خطأ أي تفسير الخطأ إما لغويا أو نفسيا بهدف مساعدة الدارس على التعلم. نعم طبعا هذا لا كلمة أخرى إلا لمساعدة الدارس على التعلم. حسنا هذا فقط البيانات التي ألقيها بين أيديكم مباشرة. أفوض أمري إلى رئيس الجلسة. Baik, نقول شكرا إلى المتكلمة الثانية الذي قدمت تحت الموضوع يعني تحليل الأخطاء، وبعده ستقدم من المتكلمة الآخرة يا أستاذة ألفي حول الخطوة بتحليل الأخطاء. تفضل عليها مشكورة. نعم شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الآن سنشرح عن الخطوات في تحليل الأخطاء. نعم أولا من خطوات في تحليل الأخطاء الأول يعني جمع البيانات. Nah هنا جمع البيانات يعني من ainatul bahas atau min sampel. Jadi sebelum menentukan ماذا الأخطاء من هذه ماذا من هذه التحليل الأخطاء yakni menentukan sampel. Sampel di sini min nahiyatil mathalan umurut tulab atau khalfiyatul lugha al-ula min tulab atau marhalatut tanmiyah atau min mustawa. Jadi harus ditentukan usia atau latar belakang pembelajar dari bahasa, misalnya dari bahasa yang pertama. Jadi sampelnya atau ainatul bahasnya itu min dari sampel yang sama atau diambil dari populasi yang sama. Jadi ketika dianalisis kesalahannya akan mendapatkan analisis yang lebih baik karena dari mustawa yang sama atau min marhalat tanmiyah yang sama wa khalfiyatul lugha al-ula minat tulab al-mustawa. Summa asani yakni tahdidul akhta. Tahdidul akhta una min membatasi al-akhta, membatasi masalah. Nah, identifikasi masalah di sini matalan min ilmul aswat atau min nahwi. Misalnya matalan tahdid min fonologisnya atau morfologisnya atau sintaksisnya atau semantiknya. Misalnya dari fonologisnya. Jadi analisis kesalahan harus kita pilih kalau terlalu meluas. Jadi akan sedikit sulit untuk menganalisis yang bagus begitu. Misalnya dari fonologisnya, dari segi pengucapannya, dari segi pengucapan siswa, misalnya dianalisis dari membaca wawunya gimana, harusnya dibaca i, ternyata dibaca a, harusnya dibaca o, ternyata misalnya harusnya dibaca kasrah, harusnya ternyata dibaca fathah seperti itu. Atau misalnya dari sintaksisnya atau gramatikalnya, misalnya dari susunannya harusnya harusnya jadi maf'ul ternyata jadi fa'il misalnya kayak gitu. Terus misalnya dari semantik, dari maknanya. Dari maknanya misalnya harusnya maknanya tersirat seperti ini, kenapa jadi seperti ini begitu. Nah, summa asani yakni wasful al-akhta, deskripsi kesalahan. Kuna yashrah anil akhta minal tahdidil akhta. Cuma analisis ini kemudian dijelaskan dalam bentuk penyimpangannya. Misalnya tadi saya jelaskan misalnya dari segi fonologis. Nah, dari segi pengucapan suara misalnya dari salah ini kesalahannya adalah pengucapan i. Harusnya adanya pengucapan i ternyata diucapkan dengan a. Kalau misalnya dari gramatikalnya seperti tadi, ini kesalahannya harusnya disebutkan harusnya menjadi ini, kenapa di sini menjadi fa'il begitu misalnya. Kemudian tasnif al-akhta, yaitu klasifikasi kesalahan. Huna tauqi al-as'ilah alati min muhtamal an tu'addi ilal akhta, memperkirakan ayil as'ilah ay soal, memperkirakan soal yang mana yang berpotensi mendatangkan kesalahan lagi. Nah, di sini diidentifikasikan dari yang soal-soal atau kata pengucapan yang sudah dipelajari siswa tadi, min ay soal nih, min ay as'ilah minal muhtamal adi ila akhta, yang berpotensi mendatangkan kesalahan lagi. Nah, summa al-khamis yakni takim al-akhta. Takim al-akhta yakni tahsin anil mukawan atau ta'lim wa ta'allum. Mathalan kal hadaf atau istiratijiyah atau tariqatu ta'lim atau wasilatu ta'lim. Nah, huna
memperbaiki komponen belajar dan mengajar itu merupakan takyimul al-akhta. Nah, dari sini bukan cuman kita tahlil, ya, lakin takyim aidan. Cuma stasi ilmu tatbik al-amali. Nah, tatbik al-amali ini al-mumarasah. Takdim alal mumarasah masalah min modul atau bi'ah al-lughawiyah. Mungkin arti al-misal tadi awalan. Asyasha mangdur amla. Mandur, Mbak. Ya. Nah, misalnya di sini adalah analisis kesalahan berbahasa dalam penulisan pengembangan paragraf pada mahasiswa Fakultas Pendidikan Angkatan 2019. Insya Allah ini sepertinya bahasa Indonesia ya. Nah, ini di sini awal tadi kan kita tahu footwords-nya. Yang pertama yaitu jam'ul bayanat, mengumpulkan data. Nah, di sini dikumpulkan dari metodenya, populasinya itu disamakan. Jadi semua jurusan PGSD angkatan 2019. Kemudian ditentukan sampelnya yaitu 40 responden. Nah, dari 40 responden ini nanti bisa disimpulkan, bisa nggak sih digeneralisasi kalau kesalahannya itu kayak gini loh, kesalahan terbesar dari ini gitu. Cuma min umur tulab, umur tulab, khalfiyatul lughatul ula, sama marhalatul tanmiyah wal mustawa. Nah, kemudian ini diambil sampelnya menggunakan apa dan lain-lain sebagainya. Nah, di sini digunakan misal seperti juga ada angket berupa 8 pertanyaan dengan tujuan mengetahui kemampuan responden dalam menulis dan mengembangkan paragraf. Nah, guna peneliti ini pengen mengidentifikasi dari segi morfologinya, dari kata, frase, kemudian kalimat atau paragraf, dari segi morfologinya. Nah, cuma kemudian dari dideskripsikan kesalahannya, langsung kita ke kesimpulannya aja. Nah, berdasarkan hasil penelitian, nah ini pengetahuannya udah dianalisis dari segi pengembangan paragraf mahasiswa tuh kayak gimana sih, udah diketahui hasilnya. Kemudian dari bentuk-bentuk segi kesalahannya dideskripsikan. Nah, ini ada penggunaan tanda baca yang salah. Misalnya harusnya koma, kok tidak di koma, adanya sebenarnya sebelum akhir itu ada dan, kok tidak ada dan. Harusnya kan kalau kita koma, wow, dan apa gitu. Kemudian dari aspek susunan kalimat dan lain sebagainya, ada koherensi. Nah, kalimat setiap paragraf. Nah, min al-bahithah atau al-bahith ya. Situ dari misalnya dari koherensi kalimat, misalnya dari susunan kalimatnya ini menimbulkan semantik atau dari segi semantiknya, dari maknanya menimbulkan makna yang berbeda. Nah, dari sini adalah dari segi analisisnya tadi. Nah, kemudian diklasifikasi nih kesalahannya sudah, terus kemudian dievaluasi. Nah, ini yang terakhir itu ada pun cara yang dapat dilakukan untuk meminimalisir atau meminimalisasi atau mengurangi. Ini adalah juga bentuk evaluasi atau takim. Tadi dari takim ini kita tahu bahwa apa sih evaluasi yang bisa dilakukan pengajar selanjutnya, atau mungkin yang bisa lebih baik diterapkan kalau setelah hasil tahlilul akhta ini tadi, yaitu peningkatan kompetensi melalui pengajaran analisis kalimat efektif, kemudian melalui pengajaran tata bahasa Indonesia, pengajaran tata bahasa takmimik, dan penekanan arti. Nah, di sini merupakan takim dari evaluasi kesalahan, juga mumarosa atau sebuah saran lah dari peneliti yang sudah menganalisis kesalahan tadi. Nah, sama syukron, yumkin hadza minni. شكرا كثيرا إلى المتكلمة الأخيرة التي قدمت حول الخطوات تحليل الأخطاء. والآن نخطو إلى
الإعطاء التعليق وكذلك الانتقادات ويمكن مباشرة إلى التساؤلات وإلى المشتركين للجميع. إذا لديكم التعليق الانتقادات وكذلك التساؤلات الأسئلة فليتفضل عليكم مشكورة بإرفاع اليد أو يمكن مباشرة. مرة ثانية للجميع، هل عندكم السؤال وكذلك الزيادة يمكن أو التعليق؟ فليتفضل عليكم مشكورة. Ya, bismillah. نعم أود تفضل. أن أسأل للباحث الأول والثاني. نعم، بالنسبة للتحليل التقابلي وتحليل الأخطاء، هل عرفتما من أي نوع إذا نقوم بالبحث، من أي نوع التحليل التقابلي أو التحليل وتحليل الأخطاء، من أي بحث، من أي نوع من المنهج، مسمى ببحث الكيفي أو الماذا kuantitatif ya, kual أو kual إذا نقوم بالبحث من أي منهج. نعم، كيفي أو kuantitatif. Allahu Akbar ya dalika. ثم الثاني سؤال موجه لأستاذة ديانا للأخطاء ya. هل هناك تحديد ماذا خطأ إذا نقوم بتحليل الأخطاء؟ هناك تحديد, apakah ada ini batasan kesalahan? Kalau tadi kan ada batasan tentang kuesioner atau pemahaman tentang kesalahan. Nah, ini apakah ada batasan kesalahan atau kalimat yang batas dalam meneliti kesalahan tersebut? Ada شكرا للأستاذ نوفل فكري الذي قدم السؤالين إلى الباحثين، ويمكن من المشترك الآخر هل يمكن منكم؟ انتظر أولا، أريد أن أسأل. تفضل. طيب، كما عرف سليمان يقود في PPT هو يرى أن تحليل التقابل هي مقارنة بين اللغتين، يعني أريد أن أسأل إليكم هل ما مقصود من هذه التعريف؟ هل تحليل الأخطاء في فرق بين اللغتين فقط أو تسوية بين هذه اللغة؟ هل فهمتم؟ Jadi Jadi tadi kan di arti analisis takabul itu adalah muqaranah baina perbandingan antara dua bahasa. Jadi perbandingan di situ apakah
perbandingan perbedaannya saja atau perbedaan antara satu bahasa dengan bahasa yang lain atau ada persamaan bisa gitu atau bisa persamaannya juga. Paham tuh? طيب فهمنا فهمته. شكرا على أستاذ أزمي فضيلة أزمي لتقديم السؤال إلى الباحث الأول. ويكفي بشخصين سائلين أو نزيد. يمكن يكفي بسائلين بعد ثم إذا لديكم السؤال بعد الإجابة من الباحث إن شاء الله. الآن مباشرة إلى سؤال أنا سأكرر السؤال من أستاذ نوفل فكري رحمه الله. يعني ما أولا إلى الموجهة إلى الباحث الأول أنا بنفسي يعني كيف لمعرفة من أي نوع لمعرفة هذا البحث البحث الوصفي أو الكمي. نعم كيف أستاذ نوفل من أي نوع لمعرفة هذا البحث ما المنهج البحث؟ السؤال هذا من أي نوع من المنهج هل إذا نقوم بتحليل التقبل نستخدم منهجا كيفيا أو منهجا كميا؟ طيب. أما كما في البيان في أوائل البيان يعني أما علم اللغة التقابلية أو يسمى بتحليل أو يسمى بدراسة التقابلية هذا يدخل إلى المنهج الوصفي. إذن مباشرة إذا نريد أن نستخدم المنهج الوصفي فطبعا هذا نوع أما هذا الدراسة التقابلية هذا نوع من المنهج الوصفي وليس فيه وليس فيه من نوع منهج الكمي خاصة هذه الدراسة نجد في المنهج الوصفي. هناك ممكن التعليق؟ فايدة يا أخي. يكفي شيخ؟ طيب. طيب الحمد لله بالسؤال الأول يكفي أن هذا المنهج يدخل إلى المنهج الوصفي descriptive qualitative. نعم. السؤال الثاني من أستاذ نوفل هناك تحديد الأخطاء ya mungkin ada batasan-batasan kesalahan untuk yang perlu diketahui للباحث الثانية. تفضل الإجابة. طيب شكرا كثيرا على السؤال الذي يلقيه أخونا الكريم أخي نوفل فكري. نعم كما قد بيّنت أختنا ألفي مغفرة النساء آنفا بأن لإقامة من البحث من تحليل الأخطاء هناك نحن نستطيع أن نواجه إلى عناصر اللغة العربية خاصة ألا وهي من علم الأصوات أو علم النحو أو علم الصرف أو علم الدلالة إما fonologinya, morfologinya, semantiknya أو sintaksisnya. Nah, مثلا سوف نقيم بالبحث العلمي تحليل الأخطاء analisis kesalahan percakapan sehari-hari dalam kajian fonologi. نحن نستطيع أن نركز بذلك أن نحدد بذلك أو على أساس علم النحو فقط أو علم الصرف فقط أو علم الصوت فقط. هذا يسهل لنا لتحقيق أو لتجسيد تحليل الأخطاء هكذا. Jadi saya sedikit menambahkan dari Mbak Diana. Jadi untuk batasannya misalnya Mas Fikri mau menganalisis dari segi kesalahan apa, misalnya dari seperti yang Mbak Diana tadi, misalnya dari dari misalnya ininya aja gramatikalnya, misalnya dari gramatikalnya. Nah, Mas Fikri kan
nanti akan misalnya mengambil dari teorinya siapa, misalnya pakai punya bukunya Ustadz A, ini misalnya dari teorinya Ustadz A. Nah, dari sini tuh analisis kesalahannya kira-kira kalau fa'il, fi'il, dan lain sebagainya itu benar nggak sih kalau susunannya kayak gini, misalnya dari situ. Atau mungkin dari, misalnya Mas Fikri ngambil dari segi sintaksisnya aja. Kenapa nggak meluas? Karena biar kita itu tahu kalau dari segi gramatikalnya tuh kayak gini loh kesalahannya. Biar kita tuh bisa biar bisa meningkatkan kemahiran siswa gitu dari segi kesalahan itu. Jadi tahdidnya itu berasal dari apa yang Mas Fikri teliti, misalnya dari yang Mas Fikri analisis kesalahannya berdasarkan juga teori yang sudah ada gitu. Jadi biar nggak terlalu banyak kesalahan atau dari misalnya dari argumen kita sendiri, tapi berdasarkan dari teori yang sudah ada atau dari kitab-kitab yang udah ada gitu. Oke, syukron, kathiron. Tamam. طيب إن شاء الله الإجابة يكفي الممتعة من البحث للسؤال أستاذ نوف الفكري. والسائل الثاني يعني من الشيخ فضيلة أسمي أنه يسأل يعني هل هناك المقارنة حول الاختلاف وكذلك التشابه أو الترادف في اللغة. نعم، كما في البيان كما بينت في الأول يعني hunaka, jadi ada dua bahasa Indonesia ya, afwan, tashilan li walakum. Jadi tadi saya sudah sampaikan di awal bahwasanya dalam studi kontrastif ini ada sedikit perbedaan dengan studi komparatif. Kalau komparatif itu pertama dia itu dari satu rumpun bahasa, satu keluarga bahasa yang sama, itu yang komparatif ya. Namun yang pembahasan kita ini adalah kontrastif, yang mana kontrastif itu adalah studi yang membandingkan dua bahasa atau lebih, yang mana antara satu bahasa dengan bahasa yang lain itu tidak satu asal atau tidak satu rumpun gitu. Jadi berbahasa yang berbeda dan fokus untuk objek kajiannya juga berbeda. Kalau tadi komparatif itu lebih ke perbandingan perbedaannya, lebih mencolok. Sedangkan untuk studi kontrastif ini atau dirasa taqabuli ini, itu dia itu juga membandingkan dua dari sisi il-ikhtilaf wa kadzalika atasyabuh aidan. Jadi dia kalau untuk kontrastif ini dari sisi perbedaannya disampaikan antara dua bahasa yang berbeda tadi dan juga persamaan-persamaan ada. Tujuannya apa? Dalil suhulati al-muta'allim li ghairi natiqin biha. Jadi untuk memudahkan pelajar bahasa asing untuk mengetahui apa sih perbedaan antara bahasa yang ia miliki dengan bahasa yang ia tuju gitu. Jadi ia juga mengetahui perbedaannya apa saja dan juga persamaan dari bahasa tersebut. Walaupun ini bahasa tidak satu rumpun ya. Untuk kontrastif ini adalah bahasa yang tidak satu rumpun. Begitu. Kaifa li Asmi? Syukran le Mas Safrul. طيب شكرا لتقديم السؤال للجميع. هل عندكم السؤال؟ إن شاء الله يكفي مباشرة للأستاذ أستاذ إيدانا لتقديم الخلاصة وكذلك الاستخلاص من هذا اليوم. فليتفضل الأستاذ عليه مشكورا. Syukran ala husni at-taqdim min firqa al-akhirah, al-firqa as-sadisah. Mas Naufal ya, Mas Fajri ya, Mas Fajri, Ustadzah Nurdiana, wa Alfi ya. Nah, Ustaz. Nah, tiba hadir semuanya.
Hal ra'aitu masyasa? Ra'ayna Ustaz. Ra'ayna Ustaz. Ya, jadi dirasat al-lughawiyah, kajian bahasa itu pada awalnya itu mengkaji bahasa secara historis. Jadi kajian bahasa itu pada mulanya itu menggunakan pendekatan historis. Jadi misalnya Mbak Nurdiana tertarik dengan bahasa Arab. Yang diteliti itu historitasnya. Jadi bahasa Arab itu lahir di mana, berkembang di mana, dulu suku apa yang mulai, terus misalnya berkembang itu dipengaruhi oleh bahasa mana, berkembang di mana geografisnya, berapa orang penuturnya, di mana dinamika perkembangannya. Nah, itu sifatnya historis. Jadi kajian bahasa itu pada awalnya bersifat diakronik, bersifat historis, gitu ya. Historis. Terus setelah itu muncul kajian namanya muqaronah. Jadi muqaronah itu setelah mengetahui historitasnya, kemudian para ahli bahasa itu mencoba untuk membandingkan. Loh, ternyata bahasa Arab ini kok mirip ya dengan bahasa Latin Yunani. Misalnya gitu. Kok mirip ya dengan bahasa Ibrani, bahasanya orang Israel, Ibrani, kok mirip? Kok mirip misalnya dengan bahasa India, Sanskerta. Nah, akhirnya dibanding-bandingkan antara Arab itu dengan, makanya metodenya adalah metode muqaron atau komparatif method, comparative method, historical method, komparatif. Nah, dua-duanya metode ini itu mengkaji bahasa, tidak dalam bahasa itu sendiri. Jadi mengkaji bahasa, tapi haula lughoh, bukan bahasa itu sendiri, tapi haula. Nah, akhirnya kemudian muncul ittijah jadid, muncul aliran baru yang ingin mengembalikan kajian bahasa pada bahasa itu sendiri. Dirasatul lughoh fi dakhilil lughoh. Dirasatul lughoh fi dzatiha fi dakhil. Inilah yang kemudian menjadi embrio pendekatan atau
metode penelitian bahasa yang disebut dengan dirosah wasfiyah. Dirosah wasfiyah. Atau balik, kalau historical itu diakronik, aliran baru ini sinkronik. Sinkronik ini adalah embrio munculnya deskriptif dirosah wasfiyah. Mengkaji bahasa di dalam bahasa itu sendiri. Dirasatul lughah fi dzatiha wa li dzatiha. Dirasatan ilmiyatan. Dirasatan ilmiyah. Nah, ketika dirasah wasfiyah, dirasah sinkronik ini berkembang, maka mereka melihat bahasa itu ya di dalam bahasa itu sendiri. Ternyata bahasa itu terdiri dari mustawa saud, mustawa kalimah, mustawa jumlah, ada mustawa makna gitu. Oh, ternyata bahasa itu terdiri dari aswat, terdiri dari paraphrase, ya, mufradat, ya, kalimat, jumlah, struktur. Oh, bahasa terdiri dari struktur. Nah, kajian dirosah wasfiyah ini itu kemudian menjadi awal teori dirosah tartibat struktural. Dirosah struktural. Nah, kajian kita hari ini dirosah taqobuliyah, tahlil akhta ini, dirosah taqobuliyah ini sebetulnya adalah fase berikutnya dari komparatif. Fase berikutnya dari komparatif, yaitu dirosah taqobuliyah itu disebut dengan kontrastif method. Kontrastif method. Dirosah taqobuliyah. Atau disebut dengan at-taqabul al-lughawi, dan ini itu bersanding dengan namanya tahlilul akhta. Tahlilul akhta. Jadi kalau adik-adik sering dengar itu ada anakon anakes. Pernah dengar enggak? Anakon anakes. Analisis kontrastif dan analisis kesalahan. Anakon anakes. Mereka itu bersanding. Apa hubungannya? Taqabul al-lughawi hubungannya dengan tahlil akhta. Kalau taqabul al-lughawi itu dirosah musbaqah. Sedangkan tahlil akhta itu dirosah al-lahiqah. Dirosah taqabul al-lughawi itu dirosah an yadrusu dhawahiran lughawiyah. Dzawahir al-lughawi. Sedangkan tahlil akhta itu ad-dirasah ba'dal wuqu' fil khata'. Dirasah taqabul lughawi itu dirasah tanabbuyah. Dirasah tahlil akhta itu dirasah tafsiriyah. Tahlil taubih. Atau dengan bahasa yang lain, kalau taqabul al-lughawi itu dirasah nadhariyah, kalau tahlil akhta itu dirasah tatbik. Sampai di sini bisa dipahami apa enggak? Insyaallah, Ustaz. Jadi adik-adik
Jadi taqabul al-lughawi, kontrasif metodik itu menganalisa persamaan dan perbedaan dari dua bahasa. Jadi misalnya bahasa Indonesia, Jawa, terus dibandingkan dengan bahasa Arab. Gitu ya. Misalnya kita ini kan ada dosen dari Sudan. Sudah tahu betul Mbak Nurdiana? Sudah kenal dengan dosen dari Sudan? Tahu Ustaz, tapi tidak kenal akrab. Belum. Tahu Ustaz. Hah? Yang Ustaz Sulaiman tahunya, bukan? Tidak tahu, Kalau yang dari Sudan belum tahu. belum. Ya. Dosen dari Sudan, dulu itu ada dosen dari Sudan. Itu orangnya gaul ya, orangnya itu pede gitu. Itu baru 1 bulan itu sudah beli mobil, sudah kesana kemari, jalan sendiri. Orang Sudan itu kan dia terbiasa berbahasa. Kira-kira huruf apa yang di bahasa Arab itu tidak ada? Maksud saya huruf bahasa Indonesia yang di bahasa Arab itu tidak ada. Huruf X. Huruf X. X. Di antara yang tidak ada itu huruf P. Coba perhatikan. Di bahasa Arab itu ada huruf P apa enggak? Yang ada Huruf P? Pak. Fa. Ya. Yang ada Fa. Pak yang ada. P enggak ada kan? Nah, jadi dirasa taqabuliyah itu secara teoritis mengatakan ketika bahasa Arab itu tidak ada huruf P, maka kemungkinan orang Arab itu kesulitan bilang P. Bilang P itu sulit. Kenapa? Karena mereka tidak punya huruf P. Gitu ya. Nah, secara teoritis itu namanya dirasa taqabuliyah. Dirasa taqabuliyah. Nah, orang Arab ini itu kan ternyata gampang ya, gampang beradaptasi orang Sudan ini. Termasuk yang kebutuhan pokoknya itu kan makan. Maka dia itu begitu datang ke Indonesia, dia tanya, al-akal itu bahasa Indonesianya apa? Makan. Maka dia hafal, makan. Karena itu kebutuhan pokok. Nah, segala jenis makanan di Jawa itu, di Indonesia itu, ternyata dia tidak kesulitan. Artinya bisa beradaptasi. Satu yang mereka tidak bisa, sambal. Ternyata orang Sudan itu lidahnya itu tidak kuat makan pedas, tidak kuat makan pedas. Nah, yang terjadi adalah dosen yang dari Sudan itu kan tiba-tiba sudah beli mobil jalan-jalan sendiri sampai Tulungagung. Di Tulungagung dia itu lapar, berhenti di warung, kemudian dia kan sudah menghafalkan kosakata sampai di warung ketemu emak-emak penjual. Dia bilang makan. Dia tunjuk makan, dia tunjuk. Ini ya, dia tunjuk. Setelah itu dia bilang tanpa sambal. Karena orang Arab itu enggak. Ternyata apa? Setelah makan di warung itu dia itu sakit perut, akhirnya dibawa ke UGD. Apa yang terjadi? Ternyata ibu itu ketika orang Sudan itu bilang tanpa sambal,
Yang keluar dari mulut orang Sudan itu bukan P, tapi ba. Tanba. Tanba sambal. Dikira ibu itu tambah. Karena yang keluar dari mulut. Sehingga begitu makan kepesen, dia bilang lagi ke ibunya, tambah sambal. Ditambah lagi sambalnya. Nah, akhirnya apa? Akhirnya dibawa ke UGD. Paham enggak? Nah, Paham, Ustaz, paham. ketika terjadi kesalahan, itu namanya tahlilul akhta. Tahlilul akhta. Jadi begitu kita menemukan orang Sudan membunyikan tanpa menjadi tanba, tanpa menjadi tanba. Nah, tugas tahlil akhta itu dirasa taudihiyah, dirasa tafsiriyah, menjelaskan limadza waqo al khotta fi al-sina Sudani. Loh, kenapa kok dia bilangnya tambah, tidak tanpa? Oh, ternyata dia kesulitan membunyikan P. Kenapa? Karena di huruf Arab tidak ada P. Nah, penjelasan ini namanya tahlilul akhta. Tahlilul akhta. Jadi kalau taqabul lugawi dirasah musbaqah, dirasah tanabbu'iyah, dirasah nadhariyah, maka tahlilul akhta itu dirasah tadbiqiyah, dirasah tafsiriyah, dirasah taudihiyah, dirasah lahiqah. Nah, kesalahan itu tidak hanya saud, adat, akhta, saudiyah, akhta harfiyah, akhta kalimat, akhta tarakib, akhta al-jumlah, akhta ta'bir, akhta kadzalika fi majalil makna wa seman. Jadi kira-kira seperti tambahan dari saya kira itu ya tambahnya. Nanti kalau dijelaskan semuanya lah balik lagi ya. Saya dikit-dikit aja ya. Oke, Mas Noval, saya kira udah cukup ya pertemuan perkuliahan kita. Nanti pelan-pelan kita mengerjakan al-wadhifah al-akhirah. Bikin paper ya, bikin artikel ya. Gimana? Berat enggak? Insyaallah. Insya Allah enggak Ustaz. Insya Allah bisa, Ustaz. Jadi adik-adik maksud saya adik-adik itu santai saja mengerjakan tugas artikel ini per kelompok ya. Tidak saya batasi. Jadi nanti dikumpulkan, nanti saya review, saya balikkan lagi. Untuk nilai saya kalau misalnya setor nilai maksimal misalnya akhir Juni akan saya setorkan. Meskipun artikel belum tuntas tidak apa-apa. Nanti nilainya saya ambil dari presentasi kelompok, saya ambilkan dari sehari-hari, keaktifan, dan juga proses penulisan. Gitu ya. Karena artikel ini tidak boleh kesusu, tidak boleh saiki, tidak. Ini butuh proses. Karena itu adik-adik tidak usah kapan terakhir, tidak usah bilang kapan terakhir setorkan artikel, enggak. Nanti kalau sudah siap, nanti dikumpulkan ke siapa? Misalnya dikumpulkan ke Mbak siapa sekretarisnya? Mbak Nabila. Mbak Nabila. Nanti Mbak Nabila di-emailkan ke saya. Nanti kira-kira ada masukan apa dari saya, kita pelan-pelan saja.
Karena nanti saya pengen nanti artikelnya adik-adik itu dikirim ke jurnal, disubmit. Tapi tidak mempengaruhi nilai adik-adik. Hanya salah satu pertimbangan. Saya kira itu ya. Ya, Ustaz. Hal indakum soal. Sebelumnya kami ucapkan selamat Ustadz atas gelar barunya Profesor. Semoga nular ilmunya ya pada kami semua. Amin. Dapat keberkahan dari antum Amin. Ustadz. Amin, amin. Ya. Ya, ini semua ikhtiar. Tapi tidak ada yang sempurna maksud saya. Karena ini gelar yang sangat tinggi ya. Saya sendiri juga berat untuk menerimanya ya. Tapi ini kebutuhan universitas. Jadi kami dituntut oleh Pak Rektor, oleh kampus harus guru besar karena itu untuk kebutuhan akreditasi, untuk kebutuhan universitas. Jadi ini saya lakukan, tapi sekali lagi saya sendiri merasa kok belum pantas gitu. Jadi mohon maaf seandainya adik-adik tidak ekspektasi ya kayak apa yang diharapkan dari saya belum terpenuhi. Saya mohon maaf, tapi kita semua terus belajar ya. Dan maksud saya bahwa menjadi guru besar itu ternyata bisa gitu. Bisa kita lampaui, bisa kita penuhi. Saya juga berdoa semoga terinspirasi untuk melanjutkan studi sampai ke jenjang yang tertinggi. Semoga ilmunya berkah, manfaat. Syukran. Makasih. Ustaz, amin. Mohon doanya Ustaz. Nggih. Amin. Saya izin dulu ya. Iya, Ya, Ustaz. Ustaz. Ya, terus Ustaz. Amin, amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana aja Ustaz? Wabarakatuh.